Ekitagata eki turiyo nitugambaho nikishangwa omuri Marembo, Kimondo Cell, Town Council Nikitagata, Sheema. Omwanya ogu okurugiirira aha beebembezi nigwakiira abantu batakushushana buri izooba barikurenga omuri 150 kandi baingi nibaija n'obucupa hamwe n'obuveera n'ahabw'ekyo kasasiro egi yaaba etarwanisiibwe ebaasa okucwekyereza omwanya ogu. Okurwanisa oburofa omu mwanya ogu aba bakasharamu okutaho akakiiko beitu omuhimbo aba nibagwiha nkahi okukora omurimo ogu. Ndaana akasente shiringi rukumi baruga aheeru abaija kunaaba, akasente ako nikakora omurimo gw'okujambuura okweya ekitagata ekyo oku bakunaabiramu hazamu oburofa hazamu ebiroore aha mutwe gw'amaizi. Mbwenu twineho abakozi baingi, hariho abarikukuumaho, hariho abarikutorotoora n'okujambuura, hariho abarikukorekitinga akasente ako, mbwenu abo boona nitubakora omurimo gw'okubashashura kurabira omu kasente ako akarikurundanwa shiringi rukumi. Duramuzi ezi waareeba haine abaadonetingire bakazitureetera, ekitongore baatuyamba munonga munonga munonga. Abantu nibaija n'ebyokunywa banaga omu obuveera, baija na mbogoya banaga omu ebishushu, kwonka ebyo nibituyamba okukungaaniramu ebyo ebi baabanagiremu. Haine abagyenyi abu twashanga omu mwanya ogwo kandi aba nabo banja kuteereza ebiteekateeko byabo aha ky'okumaraho kasasiro y'akaveera n'obucupa omu mwanya ogu. Mbwenu nasiima ahabw'okuba nashanga bataireho n'ebintu nk'ebi, ebiduraamu nibarundaana obusasiro ebirikuba biriho babiteekamu hoona hayonjo. Akaveera akakwija nibakateeka omu kiduraamu mbwenu ekyo nikimanyisa ngu itwe nka Mbarara oku tubaire niturwanisa obuveera, obucupa n'okuritaringanisa okunaganaga ebintu omu mihanda omuri Mbarara mbwenu kandi aha ku orikuhika nashanga bo bakakikwata kare mbwenu ninshaba ngu naimwe abanyambarara mwege okuba kiriini. nk'oku naashanga aha. Na waija norya nk'ekintu oine nk'obu emputiizi tibakukwikiriza kugyenda nobunaganaga otakuba ku orabunage nibiza kwigaza amaizi ago ag'okugyenda. Ku bakunaaba hariho ago amarofa nigagyenda haguma nihaija amaizi amarungi na n'orikwija weena aija anaaba. Hariho abo abu twaganiraho nabo ahabwaki nibatayayira omwanya ogu. Mpika omu mwanya ogw'ekitagata kandi naashangamu abantu baingi, naareeba omukono gwa Ruhanga gwine amaani nigutangaaza. Ekyo kiyambire abantu baingi nka nyowe kare nkagamba tinkanaabaga amaizi goona omuka kureka aga nigo naaba nkaga bathroom. Okumaraho kasasiro akaveera hamwe n'obucupa ka bube obujunaanizibwa bwa buri omwe ahabw'okuba nibucwekyereza obuhangwa bw'ensi n'okuteganisa emiturire y'abantu. Gavumenti etuyambire yatuheereza poriisi, hati twineho poriisi. So omwanya guri secure, abarikunaaba ou bakukwata ofiisi bamuzingiza bamuteeka omwe. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.